pues Fosca, pues dicen que es el más antiguo que Bogotá, pero... Pero creería que Topó, 482 más o menos, ¿no? San Antonio de Fosca. 480 años. No sé, ese sí no sé, no, ese sí no sé. No sé, ahí sí, me corcho, sí. No, pero creería que Sopó, Fosca o Chipaque, alguno de esos dos. Dicen que es el más antiguo que Bogotá, pero... Fosca fue fundada en el año 1536, fue fundada por un alemán, Nicolás de Federman, en una vereda en el sector de Placitas, y después fue trasladada ya a donde actualmente está. Entonces, Nicolás de Federman, entonces con sus ojos azules, mono, alemancito, todo atractivo, llega a un asentamiento muisca y efectivamente lo que se dice es que la raza de ojos azules y pelo castaño muy claro de nuestros fosqueños se le atribuye a que él emparentó con muchas mujeres, o no sé cuántas estaba permitido, sí, claro, de ese asentamiento, y por eso se habla de una raza fosqueña de ojos claros que sí se encuentra en la calle por todo lado y en todo tiempo, muy curioso. Se toma la fundación de Fosca cuando se trasladó de Pueblo Viejo, ahorita a Vereda Placitas, pero para nosotros los fosqueños y lo que está escrito en documentos, Fosca se fundó en 1536, incluso 2 años antes de la fundación de Santa Fe de Bogotá. ¿480 años? 482 más o menos. Alrededor de los 480, 83, no recuerdo bien, no sé bien. El que quiere ganarle el título a Fosca de más antiguo dice que vamos a contar desde el traspaso del nuevo pueblo. Este año 2021 Fosca cumple 485 años, los cumple en el mes de septiembre. Pero realmente nosotros, o sea, esto data es desde la fundación, donde quiera que haya sido, ¿no? Seguramente Guatavita no cuenta los años del Guatavita nuevo, sino del Guatavita original, posiblemente. Check the mic and make sure it sound right, boy. Significado con el agua. Con el agua y algo de oro. Valle entre tierra enmarañada, tierra... no. San Antonio de Fosca. San Antonio en honor a nuestro patrono, a un santo portugués que aquí en Fosca se le tiene mucha fe y se le tiene mucha devoción por todos sus milagros y por algunas apariciones que se dicen se han dado. Fosca en el lenguaje muisca de nuestros antepasados es refugio del zorro, del zorrillo, del animal de monte, es como una cuevita. Fortaleza del zorro en diccionario muisca. Que significa zorro, y K, que significa fortaleza, y pues la S divide las palabras. Pues verde de la esperanza y amarillo de... Ni idea, ¿no? De amarillo de... No sé cuáles son los significados, pero los colores son amarillo y verde. ¿De qué sería de...? Amarillo y verde, el amarillo de prosperidad, de como riquezas. Y el verde es el tema de la agricultura, el campo. El amarillo habla de toda la riqueza que representa el oro y que está aquí representada no en ese material del subsuelo, sino en su gente. Y el verde, además de la esperanza, es el campo fosqueño. El tema de la bandera, hay algo también que dice que el verde tiene que ver con el clima alto. De por sí, el verde está en la parte superior. Y en el inferior el amarillo, que tiene que ver también con los pisos térmicos, ¿no? Fosca tiene una riqueza climática diferenciada a muchos territorios. Tiene 3.800 metros sobre el nivel del mar, o sea, páramo de Frailejón.
pero también en nuestra área y en Sáname, que es la más bajita del pueblo del sur, haciendo una alusión también a los colores de la bandera que usted propone y que es cierto, se concibe un clima de 1.400, 1.500 metros, lo que significa que ya es una tierra templada, de niñas en moto como llaneras. ¿Sí? Venían muy aruñados. Se bañaron en ese río y dijeron que Sáname. O algo así era que me han contado. En las riberas de este río, sobre la jurisdicción de la inspección de Sáname hoy, fue donde se asentó Nicolás de Federmán con sus huestes. Y entonces se encuentran que a las plagas y piquiñas del Meta que les asedian su cuerpo, lo mejor sería bañarse en unas aguas cristalinas que encuentran en ese territorio tibio y suave. En esas aguas encontraban sanación y por eso clamaban río Sáname, y de ahí el nombre. ¿Es un pueblito de Boyacá? La mazamorra. La morra chiquita.